Zamani pakuri ya bukarishie turianza kakuikala chini. Sombe ya moto ndakana baneka mu mukono. Filme yetu shie ilikuyaka ni Shaka Zulu. Teyate tulijua kashi ni mufwankolo walesa. Tukunafuata ku television ya noir blanc. Payoku wake nafai kuipika kapata mweye. Njoi na waka bandugu. Leo unayua ko plasma Olivier umushukuru Mungu. Leo unayua ko kiriku batoto mumushukuru Mungu. Unayua ko leo chips yoyo tumushukuru Mungu. Shiriku yaka ni buchecha na bunga lolilo. Turikome yaka na chele. Ndio vile Mungu anatutosha mba. Yesu yo. Onesha bunene wa. Onesha bunene wa baba. Mama sonesha bunene wa huyu Mungu. Zamani kama unatoka mushambre au kwanzake kwacha mulango waji. Ukitoke mushambre huku nafunga rido mbio mbio. Haupende bantu baone palukitanda lwa mayani. Haupende bantu baone weye pa karton urianzaka kulala. Leo huku nalala pa Dodoma weye. Shumushukuru Mungu. Mungu amana tutosha mbari. Babangu miyo na nilokota. Unenipunguta ngumi. Unenipesa tukubari. Hey, Mungu wa huyo baba anafanyaka mambo kushangaisha baba. Hey, anafanyaka mambo kushangaisha. Mungu wa huyu baba anafanyaka mambo. Jepwiti kutanaka na huyu Mungu. Mamambo yangu yote naanza kuendeka bie. Hey, bila vikwanza kubamba binabamba. Hey, bila vikwanza kuendeka binanda kuendeka. Tik tik tik. Anezomana batashanga. Mambo Mungu atatenda. Hii mwaka batashanga. Hey, wale batamoa muda batashanga. Hey, hii mwaka ni yako wey. Fredi Mboya batashanga. Ay. Pika mbele kikile.